Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni, May thla ni 28 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Kalaymyo le Chin ramkulh ramri ah ralhrang pawl in operation neih an tum, tualsungmi hrekkhat an tlan thu. Kalaymyo nitlaknak thlanglam ah ralhrang in operation neih an tum ih, tualsungmi pawl in an ṭih ruangah ralrin thu ah May thla ni 27 ah an tlan, tiah theih a si. Meithal puak le kaunak thawmvang theih ding a um lo nain ralhrang pawl tlang ihsi ṭum, Zichaung saklam ih an hmuh thu. Tlanglam ih sotum ralhrang pawl cu lo hnaṭuan pawl in an hmuh ruangah khuasungmi an thin a phang, tiah theih a si. Ralhrang bur hnih in an ra ti kan thei. Cangaiva khua kiangkap le Cicai khualu Bethel tlang kiangkap hrawngah an um tiin kan thei, tiah tualsungmi pakhat in a sim. May thla ni 27 zing ih ngahawl hnaṭuan Cekkan khuami pali cu khuathim tiangah inn an tlung lo ih sungkhat khal in an pehtlaih thei lo ruangah ralhrang pawl in an kaih an zum. Tlang ih lo ram tuah khuadangmi khal kaihmi an nei tiin rel a um nain thuhla nemhnget theimi ngaingai a um lo, tiah theih a si. Nitin ngahawl an si, zing in an feh ih sun nazi 1 hrawngah inn an thleng ṭheu, tiah tualsungmi pawl in an sim. May thla ni 26 sun nazi 12 luan hrawngah ralhrang mawtaw 10 cu Chin ramkulh ah an so ih Taingen thlen hlan Mualpi khua hrawngah ralhrang an ret. Nazi 1 rei hnuah mawtaw a lawng in an kir sal, tiah tualsungmi pakhat hnen ihsin theih a si. Tahan khuasung ah mizan nazi 7 luan hrawngah veikhat, nazi 9 le khuai hrawngah meithal puak ziangmawzat tualsungmi pawl in an theih thu an sim. Ralhrang in kah-awknak an phuang hmaisa ruangah kah-awknak a suak tiin AA in a sim thu. Chin ramkulh Paletwa peng May thla ni 26 ih AA le ralhrang kah-awknak san cu ralhrang in kah-awknak an phuang ih operation an tuah hmaisa ruangah a si, tiah AA in an sim. Paletwa peng Abaungta khua kiang ih AA bukhuarnak kiangah ralhrang Khalaya 375 an lut ruangah an kap aw. Kah-awk ṭheh ah ralhrang lam in simlam tiang ralthuam tum an kap rero, tiah AA thusim theinak ṭuanvo neitu U Khaing Tukha in BBC hnenah a sim. Kah-awk hlan ihsin ralhrang cangvaih dan pawl cu 2020 November thla hlan Rakhine ramkulh sung operation an tuah lai ih an cangvaih dan hnakin an luarkai sawn. Cuvek a si ruangah kah-awknak suaksal thei a si, tiah tualsungmi pawl hnenah ralrinnak an pe. Ralhrang thusim theinak ṭuanvo neitu Zaw Min Htun cun May thla ni 19 ih thuthangca simfiangnak an tuahmi ah Rakhine ramkulh ah AA in in ngiar hmaisa, tiah a sim. Kah-awknak ruangah zan nazi 6 ihsin zing nazi 6 tiang zohman a leng suakvak a ngah lo, tiin ralhrang peng thuneitu pawl in thu an suah. A hlan khalah zan nazi 9 in zing nazi 5 tiang vak suak lo dingin thu an rak suah dah zo. A hlan hnakin curfew caan a rei sawn. Kah-awknak a suak sal ding, mipi in an phang zet, tiah tualsungmi pakhat in a sim thu RFA in a tarlang a si. Kalay peng ah ralhrang pawl in CDF a si tiin tualsungmi pakhat an kaih thu thannak kan nei ding. Kalay peng Yazagyo khuami Ko Htun Lin Aung Ko cu CDF a si tiin ralhrang pawl in an kaih thu tualsungmi pakhat in a sim. May thla ni 23 ah Yazagyo khua kiangah ralhrang pawl in hmunram thianfainak an tuah ih Ko Htun Lin Aung Ko cu CDF sungtel a si tiin an kaih thu ralhrang thuthang in May thla ni 27 ah an tarlang a si. Tualsungmi pakhat cun ralhrang pawl in operation tuah in an ra, an tong aw ih CDF a si tiin an kai. Tutiang pehtlaih a theih lo, tiah a sim. Atu fang Kalaymyo khuasung ah ralhrang pawl ralthuam tum keng in an vak tam ih tualsungmi vak sukso an cek. Hivek ruangah mipi an um a nuam lo thu theih a si. May thla ni 26 zinglam khalah Kalaymyo Bayinnaung lamzin ah mi vak sukso, thilphur mawtaw le khualtlawng an cek a si. May thla ni 27 zingah veng sung dangdang ah mi vak sukso an cek thotho ih mino pawl cu PDF na si maw tiah an sut thu mino pakhat in a sim. Hiti vekin ralhrang in khuasung ah mi an cekmi thawn pehpar in PDF Kalay theihternak ṭuanvo neitu pakhat cun khuasung lawng an thunun thei ruangah a si. Khuate lam an thunun thei lo ruangah vanzam in mi an kap. Kannih khal in kan do vivo ding, tiah DVB hnenah a sim. Ralhrang in thuneihnak an lak hnu Kalaymyo ah tualsungmi 400 hnak ih tam an kai ih mi 100 hnak ih tam an thi zo, tiah theih a si. Mindat le Matupi ah ralhrang thuneihnak hnuai ih tlawngkai lo dingin mipi theihternak an neih thu. Ralhrang in tlawng an phuan dingmi ah Chin ramkulh Mindat le Matupi peng ah ralhrang thuneihnak hnuai ih tlawng hmin pe lo dingin le ralhrang cozah cazirnak feh tluang thei ding ih bawm lo dingin Mindat peng Pyithu Ochoi le Matupi Education Board in mipi dilngennak an neih thu an tarlang a si. May thla ni 25 ihsin June thla ni 1 tiang hmin cazin pek theih a si ih June thla ni 2 ihsin ralhrang in tlawng cazir an onmi an kai thok thlang ding tiah theih a si. Mindat peng ah ralhrang pawl in tlawng an on dingmi ah tlawng hmin pe lo dingin le mipi hrang tlawng ca an zirmi ah hmin cazin pe cio dingin Mindat Pyithu Ochoi a phuah in May thla ni 25 ah theihternak an tarlang. Ralhrang tlawng onmi ah nauhak hrang a him lo, nauhak cazirnak tlai lo dingin Mindat peng Pyithu Ochoi a phuah le Mindat Education Board ih tawlrelmi tualsung tlawng pawl ah hmin pe cio dingin mipi kan lo theihter. Ralhrang tlawng an on tikih zirhtu ding non CDM pawl le khuasung fimzirnak lam a pehparmi pawl, ralhrang cazirnak herkual thei ding ih a bawmtu pawl cu phatsantu ah kan pom ding. Mipi dothlengnak a ṭheh tikah an tuahmi vekin hremnak kan pe ding, tiah Mindat Pyithu Ochoi a phuah in an tarlang a si. Mindat peng ah ralhrang cazirnak tlawng thawn pehpar in pehtlaihnak nei lo dingin Mindat Pyithu Ochoi a phuah cun theihternak ca an suah, tiah theih a si. Cuvekin Matupi peng fimthiamnak lam pawl kom Matupi Education Board khal in May thla ni 26 ah mipi pawl hnenah zaangfah dilnak ca an suah ve a si. Cuih an casuahmi ah Matupi peng fimthiamnak lam CDM a tuahtu pawl khal in ram le miphun hrang, te le fa pawl hrang, hmailam hrang ruat in ralhrang thuneihnak dokalh in dothlengnak an tuah hlei ah ei in harsa zet in kan um. Tuihni tiangah thudik lamah dingin harsatnak kan tuar. Asinain Matupi peng ih nu le pa hrekkhat cun kan hrangah nunnak tiang a petu CDF Matupi miralṭha pawl le CDM a tuahtu pawl cu ziangah siar loin SAC ralhrang pawl ih tlawng onmi ah nan fate pawl tlawng ap nan tum ti kan thei ih kan tha a nau zet. Curuangah ralkap sal fimthiamnak ṭuansuahnak hrangah Matupi khuasung ih on dingmi tlawng pawl ah tlawng ap lo dingin le CDM tlawng ta si dingin mipi pawl thawn dingtlang dingin theihternak an tuah a si. Thuhla a phunphun ruangah tlawng an ap asile tlawng aptu pawl cu mipi phatsantu ah ruat in mipi pawl ih cozah thar a kai caan ah kan theihpi lo ding tiah an ngan tel a si. Matupi ih hrambun ralhrang pakhat a tlansuak thu. Matupi ih hrambun ralhrang pakhat cu May thla ni 23 ah a tlansuak tiah Matupi ih tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang in ralthuam zianghman a keng lo. May thla ni 24 ah ralhrang pawl in uniform hruh loin motorcycle thawn an hawl rero tiah Zalen Thuthang in a tarlang a si. A hlan khalah Myanmar sipuayi ban ih kilhimnak ṭuanvo latu ralhrangmi pahnih khal meithal pathum thawn an rak tlansuak zo tiah theih a si. A netabik ah Gangaw peng kah-awknak ah mipi kilhimtu mi pasarih an thih thu thannak kan nei ding. Ralhrang pawl in Gangaw ihsin peng 18 hrawng hla Pyinta khua kiangah May thla ni 26 zing nazi 11 hrawngah raldonak helicopter panga in mipi kilhimtu sakhan an kap ih mipi kilhimtu mi pasarih an thi tiah theih a si. Kan umnak YDF le PDF umnak Yekta Saung cu ralhrang pawl in helicopter panga in an kap. Helicopter in ralhrang an run ret. Kan tlun in in kap ih zianghman kan cang man lo. Ralhrang 100 hrawng an run ret tiah Gangaw PDF ṭuanvo neitu in Mizzima hnenah a sim. Helicopter ih an kahnak ah mipi kilhimtu Ko Pu Ṭi kum 30 hrawng, Maung Maung Ke kum 20 hrawng, Sui Paw Ci pawl in ram hrangah an nunnak an liam. A dang mi pahnih an hlo. Kah-awknak kiangkap ah ralhrang in bu an khuar ruangah an ruak lak a theih hrih lo tiah Gangaw PDF ṭuanvo neitu in a sim. Dik zet ih in kah thei dan ah thuhla felfai zetin an theih ruangah a si ko ding tiah Gangaw PDF ṭuanvo neitu in a hmuh dan a sim a si. Ralhrang thuthang cun mipi kilhimtu pawl ih ruak pasarih le AK-47 pathum, AK-47 cerek bawm hnih, AK-47 cerek 56, ziandawng khat thunmi 12 volt meithal pali, ziandawng ruk 12 volt meithal pakhat, .22 meithal pakhat, thli meithal 14, 12 volt cerek pawl, kutden bom pawl, tuahcopmi 40 mm bom an laksak thu an tarlang a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio dingin kan lo sawm. Kan lungawi.